Tini bo aini YouTube channel nai tongnai rokno tre waiha jotono phuaing kaham riphio. Hinkhe bo mol no khomo tini sa nailainai, video le lauya phano sa phano nailainai khe nailaina. Bo khe nangkong khe 13 khan bo waphri be mo nang nai phano nuk tongkhna. Hinkhe bo wa mol no bo baichingni kormo, hinkhe obo taitung rungma khrang khe abo khe 7 khan 7 khan khe khomo wa mol. Chwrok khe 7 khan wngnai. Khe phaiphiha abo khe paka amsukma jang kormo orange colour, abo khe paka amsukma hingmo, hinkhe nang nai phano nuk tongkhna. Khe paka amsukma o pho dalauye no ma kho abo blue colour bai. Hinkhe paka amsukma o khe chwrok khe bo, paka amsukma o khe chwrok khe orange bai, baiching o khe bo 2 khan, hinkhe kwchama jani khe bo orange bai pink no, orange bai blue no dalauye aste khan. Orange bai blue no dalauye aste khan khe songnai, hinkhe baichingni khe bo 2 khan khe songyoknai, bo kwchama jani khe bo tokhon twi. Khe bo mbao phaiphidi, mbao phaiphiha, mbao phaimo khe bo khe bo green bai dalauye songmo ma, abo yellow no, green bai yellow no dalauye songmo ma khe 17 khan. Khe pink o phaiphiha, pink bai green no dalauye songthio khe bo 16 khan. Pink bai abo khe uchi bo pha kheno bo yellow bai green dalamo pho, bo pho 17 khan no. Khe jang bo phaiphidi. Bo yellow bai bo blue colour nuk tongmo abo paka amsukma se, hinkhe tai phano saphio bono. Kwchama jani bo khe bo orange bai dalauye songmo, blue bai orange no dalau songmo khe bo aste khan. Hinkhe baichingni abo khe bo 2 khan, hinkhe kwchama jani tokhom twi khe bo, abo khe tokhom twi khe bo baichingni khe bo 2 khan, kwchama jani khe bo 3 khan khe songmo ma. Bo khe hinkhe nang de chiha le samaya, ang je samo phano, hinkhe bo khe akheno khe bo paka amsukma no hio, hinkhe bo baichingni khe to bo to wa mol nangno saphiha, hinkhe bo par kheno akheno songthana, hinkhe nangkong to 13 khan se. Nangkong to 13 khan nang waphri phano tukiye nai naimaio. Bodi khe try khiye nailaidi nang joto takhurok wngkhurok, hinkhe nang jotono no sao bodi khe try khe naimaio. Khe nok rok phano songkhe chanai hiye ma chongo, bodi khe khe naidi. Khe 13 khan nangkong no, 13 khan nangkong kheye, hinkhe nang bo bikhe khe phano nang nukye no tong tongkhna, hinkhe chwrok rok to saha ba. Bo khe tre keha nai tak paiyokmo jela nai tongkhe sahai maio, ang description box o no matang ri riha phone number, aini WhatsApp number ri rio, nang aro haiye call khe hi maio bo nai rok to o tongkho nang lanai hinkhe, khe dam rok phano bising ya nang call khe songhi khe se ang nangno phano sa mai nai. Khe je nang tongnai rok ba je bo colour no haya tongnai rok khe lahi maio, bo betha colour phano khra khra, hinkhe je thing phano kai maio, je thing phano chole maio, program rok ba te emne bazar rok phano te kai maio, sasni hinkhe bisi mol tolaima rok phano slima hinkhe je thing jaga le kai maya, bodi ma khe je thing jaga phano kai maio, chwng joto phano sio, arpho jan jan ni hamya o colour ba, hinkhe nang nang tongkhe ba nang tongmo abo wngkhe ano sahai di, ang description box o no number ri rinai, hinkhe tini ni video le asa hano pai rinai ha, jotono khakchang ha aini video nai tongmani bagwi. Next.